Meerartaarsinnaanngitsut naartuserniarneranni nunatsinni ikiorserneqarnerat iluatsinngikkaangat Danmarkimi ikiorserneqartarnissaanut innersuussisarneq allanngortinneqarpoq. Meerartaarsinnaanngitsummi suliaritikkiartussagunik suna tamaat nammineerlutik akilertalissavaat. Atuaqattaaqqaarlugu aatsaat qaratsini pulavukka. Taava tupinnaruloorpoq tupannarluni ingasalluni taamatut aalajangertoqarnera. Inuugujoq, sapaatip akunnerata aallartinnerani nutaarsiassaqartitsinerput siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meerartaarsinnaanngitsunut ikiorsiisarneq allanngortinneqarpoq. Nammineq naartulersinnaanngitsunut nunatsinni anisuumik ikkussiffigitinnikkut ikiorsiinerit iluatsinngikkaangata Danmarkimut Rigshospitalimut ikiorserneqarnissaminnut innersuunneqartaraluarput. Innersuussisarnerilli unitsinneqarput. Meerartaarsinnaanngitsut Nuummi Ilulissanilu anisuumik ikkussiffigitinnikkut pingasoriarlutik ikiorserneqarsinnaatitaapput. Periarfissallu taakku pingasut atoreerlugit naartulersimanngikkaanni Rigshospitalimut aqqutaa ineqarnerlu nammineq akilerlugit mannimmik ikkussiffigitikkiartorsinnaasaraluarput. Tamannalu unitsinneqarpoq. Innuttaasunut naligiimmik sullissinerunngitsoq Naalakkersuisut isumaqarmata. Tamarmillu naligiimmik pineqalissappata tassa ikiorserneqarneq, angalaneq, ineqarnerlu arnanut ukiumut 40-nut nunatta akilertalissappagu 5 million koruunit 6 million koruunillu akornanni akeqassasoq Naalakkersuisut oqaatigaat. Naak naligiimmik sullissinnginneq Naalakkersuisut unitsitsinermut patsisigigaluaraat meerartaarsinnaanngitsunik pisinnaatitaaffigiaanerusoq Danmarkimullu innersuussisarnerit Naalakkersuisuniit unitsinneqarnerat nammineq pisuussutiginagu naartulersinnaanngitsup assut tupaallaatigaa. Atuaqattaaqqaarlugu aatsaat qaratsini pulavukka. Taava tupinnaruloorpoq tupannarluni ingasalluni taamatut aalajangertoqarnera. Uagutsinnut aamma ajoruloorpoq. Ivalu Frank Larsen mannissap aqqutaatigut naartulersimanini peqqutigalugu mannissaasa aqqutai peerneqarnikuupput. Sulilu naggataamik Danmarkimi ikiorneqarnissaminut periarfissaqarluni. Uanga misigivunga iluatsitseruloorlunga taamatut suli periarfissaqarama. Taava eqqarsaatigalugit allat, naak meerartaarsinnaanani nammineq sakkortoreertigisoq qanoq taamatut periarfissinneqarnani ajorunarpoq. Nammineq naartorusulluni namminerlu pigisamik meerartaarusukkaluarluni iluatsissinnaannginnera misigissutsikkut sakkortoorujussuusoq Ivalup isertuussinnaanngilaa. Nammineq taamatut misigalugu soorlu imaannaruloorpoq naak arnaassuseq. Soorunami taamatut aqagu. Danmarkimi mannimmik ikkussiffigitinnissaq nunatta siornatigut akilertarnikuugaluarpaa. Aappariit angalanertik ineqarnertillu nammineq akilerlugu. Mannimmik ikkussiffigitinnissamut akit 25.000 koruuniniit 55.000 koruunit tungaanut akeqartarput. Imaallunga kaahiltiorulooruloorpugut taava angumerigatsigu. Maannali ikkussiffigitinneq nammineq akilerneqartartussanngormat Danmarkimut nuunnissaq eqqarsaatigaat. Uiga oqarfigaara massakkut iluatsinngitsuussappat Danmarkimut nuunnissarput eqqarsaatigisariaqarparput. Ila taamatut angalasaqattaarneq siumut utimullu akisoreertigisoq. Soorlu Danmarkimut nuuinnarutta. Qanoq oqarfigerusussagaluarpit? Naalakkersuisullu ima apererusuppai. Suna annaasaqaat taassagami Kalaallit Nunaannut. Ila meeqqioqqusinerit, taamaannerit, taava meerartaarsinnaanngitsut, taamatut aalajangiiffigitittut sooruna, suna anguniarlugu, anniartiinnarniarlugit. Ingasappallaarpoq. Akerliussutsimullu takutitsinissaq sulissutigaat. Allat aamma periarfissaqarniassagamik. Eqqarsaatigalugu soorlu ila aappariit ilinniartut. Periarfissaqarnavianngillat katersinissamut. Immaqa isertitakittut. Periarfissaqarnavianngillat katersinissamut. Tamakku pillugit. Allat aamma naligiimmik piniassammat soorlu suiaaqatiminoortut. Aamma taakku allatullu periarfissaqartariaqaramik. Ja, Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Martha Abelsen takanna. Tassa aatsaannguaq takusarput, ikiorserneqarnissamut innersuussisarnerit tassa unipput. Sooruna? Tassa tunngaviusumik siusinnerusukkaleq nalunaarutigivarput, allatut ajornartumik naligiimmik periarfissiissagut nunatsinni peqqinnissamut neqeroorutitut tamavimmik assigiimmik tunniunneqartussaapput. Taavalu aappaatigut inatsisitigut tunngavissaqanngilagut ilaannakortumik, affakortumilluunniit neqerooruteqarnissatsinnut. Ila uani periuserineqalersimasoq inatsisitigut tunngavissaqannginnami, angalanermut ineqarnermullu nammineq akiliippata taava katsorsartinnera taava peqqinnissaqarfimmi akilerneqarluni. Taanna inatsisitigut tunngavissaqanngivikkami. Taavami tamakkiisumik akiliussinissaq periarfissaanngila? Tassa tamakkiisumik imaat akiliussinissaq siullermik aallaavittut tunngaviatigut nunatsinni periarfissat tamakkiisumik tamanit atorneqarsinnaapput, illoqarfinni tamani iisartakkanik imaluunniit allatigut ikiorserneqarluni manniit ineriartuaartinneqarsinnaapput, taavalu Ilulissanilu Nuummilu ikkussivigitinneqarsinnaallutik. Taavalu anisuumik ikkussivigineqarluni aamma. Kisianni taassuma saniatigut pingasoriareersimagaanni taava neqeroorutinik ilaariinngimmat nunatsinni periarfissat taakkua tamakkiisumik neqeroorutigineqarput, kisiannili nunatta avataanut maleruagassanik aamma peqarpugut assigiinngitsunik, nunatta avataanut innersuussissagutta aamma akissaqartinneqarnissaat tunngaviusussaammat, taamaallaat uani nunap iluani periarfissat atorpagut aallaqqaammut, taavalu ukiamut aningaasanik inatsisip isumaqatiginniutiginissaanut kissaatitut allanut kissaaterpassuarnut ilanngullugu saqqummiutissavarput. Tassa Ivalu Frank Larsen, aatsaannguaq taava tassami naligiinngitsinerusoq soorlu aamma taaneqarpoq aappariit suiaaqatigiit meerartaarsinnaanngitsut. Uagut isitsinni naligiimmik aatsaat pinninneruvoq tamarmik saaffiginnittut tamaviisa assigiimmik periarfississinnaagaanni. Ullumikkut imaappoq, akissaqartut kisimik bilitsisinissaminnik ineqarnissaminnullu, taakku kisimik neqeroorfigineqartarput, bilitsimut ineqarnissaminnullu akissaqanngitsut naartusinnaanngikkaluarlutik aallarsinnaaneq ajorput. Taamaattumik tassani naligiinnginneq ikkami. Taassumalu peernissaa tamanna assigiimmik periarfissiisariaqaratta nunatsinni. Suu. Taamaallaat neqeroorut. Aningaasaqarneq eqqaariarakku, aningaasaqassuseq aallaavigalugu immikkut ikiuusinnaassuseqanngilasi? Soorlu pissakinnerusimappata. Ja. Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfiup ilusilersorneqarnera allatut ajornartumik allanngortinngikkaanni periarfissat tamakkua ammaassiffigineqarsinnaannginnamik. Ila nammineq akiliilluni, ilaannakortumilluunniit nammineq akiliillunimik iliuuseqarnissamut ajoraluartumik ullumikkut periarfissaanngilaq. Kisiannilu misissukkatsinnut ilaavoq politikerinullu allanut Inatsisartunut saqqummiussinissatsinnut nalilersuiuarnerup suullu aaqqiissuteqarfigisinnaaneri tunngavigalugit saqqummiinissatsinnut ilanngunneqarumaarpoq. Ja, Ivalu Frank Larsen oqarpoq tassa meerartaannginnaanngitsunut pisinnaatitaaffiaanerusoq unalu 5-6 millioner koruunit ukiumut akilerneqartassasut taanna nunatta aningaasartuutigissagaa. Annertugisassaagunanngikkaluarpoq, sooq sipaarniarfigisariaqarpat? Tassa allatut ajornartumik oqarnittut nunatsinni periarfissat nunatta avataani ujaasinitsinni aningaasaqartikkutsigu aatsaat neqeroorutigisinnaagatsigu, taamaattumik allanut kissaaterpassuarnik peqqinnissaqarfiup tungaaninngaanneertut inatsisitigut isumaqatiginniutigisassatut kissaatitut ilanngupparput. Ikigineqarsinnaagaluartut ataatsimik tamaat isigigaanni aningaasat tamavimmik sumiissusersireerlugit aatsaat iliuuseqarsinnaasaratta. Ja. Iliuusissagullu aningaasanit tunngaveqartariaqarmat taamaasiortariaqarsimavoq. Tassa taamaaleriarlusi taava aappaagumut inatsimmut kissaatitut taakku aningaasat ilannguppasi. Taava meerartaarusuttut neriuuteqarnerulissappat imaluunniit? Tassa oqarnittut kissaaterpassuarnik allanut ilanngullugu nunatta imaluunniit Inatsisartut kissaat imaattussaat tulleriiaarinissaat Naalakkersuisullu tulleriiaaralutik isumaqatiginniutiginissaannut ilanngupparput kissaatitut. Qujanarlu takkussinnaagavit. Ilissilu uangattaaq qujanaq. Ja, tassa tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinini. Tarnip pissusaanik ilisimasallit qaammatikkaartumik angalasartut Tasiilamukartarnerat ukiumik ataatsimik sivitsorneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup isumaginninnermut aqutsisoqarfik suleqatigalugu tarnip pissusaanik ilisimasallit sisamat Tasiilamukartarnerat siorna aalajangerpaat. Taakkunannga marluk meeqqanik marlullu inersimasunik oqaloqateqartarput. Aningaasartuutit Namminersorlutik Oqartussanik Kommuneqarfik Sermersuumillu maanna avillugit akilerneqartarput. Kisianni tamakkua Namminersorlutik Oqartussanik tamakkiisumik juuniminngaanniit akilerneqartalissasut Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmiit KNR-imut oqaatigineqarpoq. Ja. Nalunaaquttap kinguartinneqartarlunilu siuartinneqartarnera atorunnaariaannaavoq. Demokraatineersup Justus Hansenip aasakkut nalunaaquttap nikisinneqartarnerata atorunnaarnissaa pillugu siunnersuutaa Inatsisartuni ataatsimiititaliami taperserneqarpoq. Sukkavallaamik. Taamaattorli nunatta suleqatigisartagarpassuisa nalunaaqutaq aasaanerani nikisittarmassuk nunatsinni nikisittarunnaarpat akunnattuungasoqartaqinammat Naalakkersuisut aaqqissuussaq atuutsiinnartikkusuppaat. Aaqqissuussap nukissamik sipaarutaavallaarunnaarsimanera Justus Hansenip tunngavilersuutigaa. Nalunaaquttamillu aasakkut siuartitsisarneq peqqinnissamut sunniuteqarsinnaasoq misissuinerni arlalinni inerniliunneqarpoq. EU-p aasakkut nalunaaqutaq atorunnaassapagu aaqqissuussaq nalilersorneqaqqissinnaassasoq Naalakkersuisut isumaqarput. Siunnersuutip maajip 14-ianni aappassaaneerneqarnissaa pilersaarutaavoq. Sukkavallaamik aallartinnera ajuusaarutigaara, tassa massakkut iluamik aallartissaanga. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinini aallarteqqereerpaa. Tunngaviusumilli inatsisissatut missingersuusiaq innuttaasunit qaqugu taasissutigineqassanersoq suli pilersaarusiorneqanngilaq. Tamanna Inatsisartut aalajangigassarigaat aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap Kalaallit Nunaata Namminersortup tunngaviusumik inatsisissaa missingersuusiassagaa Naalakkersuisut aalajangerpaat. Tamanna Inuit Ataqatigiinneersumut Aaja Chemnitz Larsenimut ernumalersitsivok. Tunngaviusumik inatsisissatut missingersuusiaq innuttaasunit taasissutigineqarluni akuerineqarpat namminiilivinnissamut sulineq aallartissasoq ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip siusinnerusukkut oqaatigaa. Nunatta ukiualunnguit qaangiuppata qanoq namminiilivissinnaanissaanut pilersaaruteqarnani tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat tuluit nunaata EU-miit aniniarnermini ajornartorsiutaasa assigisaani nunatsinni ajornartorsiuteqalernissarput Aaja Chemnitz Larsenip ernummatigaa. Isumalioqatigiissitaq nunatta tunngaviusumik inatsisissaanut missingersuusiamik 2021-mi inuiattut ullorsiornitsinni tunniussereersimassasoq Inatsisartunullu 2021-mi ukiakkut ataatsimiinnermi saqqummiunneqarnissaa pilersaarutaalluni. Tunngaviusumilli inatsisissatut missingersuusiaq innuttaasunit qaqugu taasissutigineqassanersoq pillugu suli aalajangiisoqanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq allappoq. Isumalioqatigiissitap sulinera naammassippat suliap qanoq ingerlaqqinnissaa Inatsisartut aalajangigassarisussaavaat. Taamaammat Inatsisartut tunngaviusumik inatsisissatut missingersuusiamut innuttaasunik taasitinissaq qaqugu naleqquttuussanersoq aalajangigassaraat. Isumalioqatigiissitami sulinerup naammassinerata kingorna pilersaarutit pillugit erseqqissumik oqaaseqarnissaq maanna siusippallaartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq aamma allappoq. Sydafrikami præsidentitut qinigaaqqittoq Cyril Ramaphosa persuarsiutiginiarlugu innuttaasut Johannesburgimi sapaatiummat katersuupput. When you vote, that is when you make your voice heard. Sydafrikami maajip arfineq-pingajuani qinersisoqarnerani qinersisut 57 procentiisa parti ANC qinersimagaat nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taamaalilluni partiip siuttua Cyril Ramaphosa præsidentiuinnassaaq. Nelson Mandelap ukiut 25 matuma siorna siuttunngorneranilli Sydafrikami arfinilissaanik qinersipput. ANC-lu qinersinermi aatsaat taama angusarlutsigaaq. Qinersiartortut ikissimanerat, tassa qinersisinnaasut 65 procentiinnaasa qinersiartorsimanerat, qinigaaqqittup oqalugiarnermini nassuerutigaa. Tullianilu qinersisoqalerpat partiiqatini amerlanerusut qinersiartornissaat kissaatigalugu præsidentip oqaatigaa. Silap pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnera nunarsuaq tamakkerlugu kigaappallaamik iliuuseqarfigineqartoq Naalagaaffiit Peqatigiit qutlersaat António Guterres isumaqarpoq. Taannalu New Zealandimut tikeqqammerpoq. Manerassuarmilu nunanut assigiinngitsunut silap pissusiata allanngoriartorneranit eqqorneqarsimaqisunut ingerlaqqittussaalluni. Nunat pineqartut immat qaffakkiartorneranniit eqqorneqarput. Naak silap pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnissaa oqaluuserineqaraluaqisoq iliuuseqarfigineqanngippallaartoq Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaata oqaatigaa. Maani Manerassuarmit nunarsuarmi nunat allat naalakkersuisuunut ersarilluinnartumik oqariartuuteqartariaqarpugut. Silammi pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnera politikkikkut pingaartinneqanngippallaarluni pissutsinut malinnaatinneqanngippallaaqaaq. Cubami suiaaqatiminnoortunik uumissuinermut akerliussutsimik takutitsinissaq oqartussanit sapaatip akunnerata ingerlanerani taamaatinneqareersorlu ingerlaaqatigiinneq inuit internetsikkut attaveqaqatigiiffigisigut aaqqissuunneqarpoq, arfininngormallu akerliussutsimik takutitsipput. Ingerlaqatigiippugut tamatta ataqatigiinniassagatta. Cubami assigiinngisitaarnerup atuutsinneqartuaannarnissaa akerliussutsimik takutitsisut suaartaqattaarutigaat. Nilliagutta naggataagullu immitsinnut allanngortilluta inuit inatsisillu imminnut paaseqatigiinnavianngillat. Amerlaqaagut pissutsillu ajorseriaannassapput. Isummanik siaruarteriniat kilometeri ataaseq ingerlaaqatigeereerlutik politeerpassuarnit unitsitaapput, ikinnerpaamik pingasut tigusaapput allallu ingerlaaqatigiinnissamut akuersissuteqannginnamik ingerlaaqatigiikkunnaaqquneqarlutik. Meeqqat illup iluani isikkamik arsaallutik futsalimi Nuummi sapaatip akunnerata naanerani unammipput. Tamatumuuna U13 unammillutik Maniitsumiit U11-lu taanna uteqqilaarpara. Tamatumuuna U11 aamma U13 unammillutik. Maniitsumiit Sisimiuniit Nuummiillu arsartartut unammipput. Ulluni marlunni katillugit 24-eriarluni unammisoqarluni. Meeqqat unammerusussuseqarlutik futsalimillu takutitsilluartut unamminermi aaqqissuisunit GSS-imit oqaatigineqarpoq. U11-ni pissartanngorput Nuummeersut GSS hold 1, tulliullutik aamma Nuummeersut B67 hold 1, Kaassassuk Maniitsumeersut bronzinnattut. U13-ini pissartanngorput B67 sølvinnallutik Sisimiuneersut SAK hold 1, bronzinnallutillu SAK hold 2. U13-ini akiuutillammattut toqqarneqartoq Sisimiunut aallariartortoq Nuup mittarfiani naammattoorparput. Nuannerpoq pikkunalaarlunilu. Sunartaa? Akiuulluarniarsariinnaavillungalu sukatarnarama. Unammisasi qanoq ikkami? Pikkorikkami taava sukatarnarpoq. Illit tassa akiuullammammik aamma nersornaaserneqarputit. Qanoruna akiuunnermi ilinniaravit? Træneritta oqaluttarnikuugamitigu sukataartillutalu qanoq iliussanersugut. Pissartanngortut maanngaanniit pilluaqquagut. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanorooqtitsinitsinni siullermi saqqummiorsinnaasagut, sila ulluni makkunani sumiiffinni arlalinni upernaarpalaavippoq. Aqagulu taamaaginnassanersoq silamik ilimasaarut Olivia Iviup tassuugu saqqummiutilerpagu takusinnaavat. Unnussiorluarisi.